A dyma ni, nôl I ganol y cilch a Pencampwriaeth, y meirch ebolion neu adferch y gwrw. A dyma fi, mae hwn yn y nifel yn special iawn I fi, mae rhaid gweud Calared Heartbeat i'r perchynog Sandy Anderson mewn dwylo, Liesl Martin, Liesl Mead, mae'n rhaid da fi, yn trafod am y perchynog. A fe nillodd hwn yr anifel pert glas un, fe nillodd e dosbarth yr ebol tair blwydd wy'n deall I fynd mlaen I fod yn bencampwr y stoc. Ifenc, yeah, a dyma fi yn mynd mlaen ar ôl ni I fod yn bencampwr y dosbarth hyn. A mae hwn yn batrwn a drampa, byddai presio pawb fi'n credu Owen. Ydy, ond y peth mae'r diddorol am y ceffil yma yw byddai cael ei enni yn Sweden, dwi'n meddwl. Ydy. Mia Anderson. Ie. Yeah. Ac bellach yn cael ei berchen gan Frydfra Thistledown wrth gwrs, ond wedi fagu dros y dŵr. Ydy. Ac yn cael ei gynnyrchu gan Liesl Mead. Ie, yn dy fe. Mia Anderson yn credu sydd wedi fagu fe. Wi'n siŵr byddai ar y we yn edrych os nag yw I yn y gynnyrchu yma. Wi ddim yn siŵr, ddim wedi gweld I to. Ond wrth gwrs mae rhaid gweud, East Bencampwr, Walsec a Colorado, ffefrin bach arall o'r dorf heddi. Wedyn ni am y meirch, mas o'r meirch ebylion neu'r adferch. Ie, wir, dyna'r gorau wrth gwrs. Hwn yn geffil i'r dyfodol bosib, Rob? Mae yna dipyn. Mae'n ifanc ar hyn o bryd, ond yn sicr, mae yna ddyfodol iddyn nhw'n dosau. Odi, mae fe wedi cael cwbl o gesig blwyddyn hyn, mae Sandy wedi gweud ni. Yeah. Gewn ni weld pwy sort o stoc mae fe yn twlu, ond ie, drych ar y stamp na. Fe ffewd angyfrwy yn rhwydd yn dweud. Pencampwr eleni yn Sioe Clynys, dwi'n meddwl. Pencampwr adran B. Ond hefyd, Walsec Colorado wedi bod yn wedi cymwyso Sioe ceffil y blwyddyn hefyd. A dyma ni, Pencampwr, y meirch ebolion neu adferch. Calored Heartbeat i'r perchynog Sandy Anderson yn dwylo Liesl Martin. Da iawn chi, mae'r ceffil bach hyn yn wir y gwrw gorau o'r sioe.